A medianoche muere Cenicienta. Ella barría siempre en silencio, como si al mover demasiado las escobas pudiera revelar el secreto que guardaba bajo la piel. A cada sacudida, diminutos copos grises caían de sus brazos y se confundían con el hollín de la chimenea. Nadie en la casa lo notaba, bastaba con llamarla Cenicienta para que la explicación pareciera obvia. Nadie imaginaba que no era suciedad, sino fragmentos de su propia carne desmoronándose. Había aprendido a esconder los montones de polvo que dejaba a su paso, los recogía con cuidado, los apretaba en puños temblorosos y los lanzaba al fuego, como si devolverlos a la llama pudiera recomponerla. Pero cada mañana se levantaba más ligera, más vacía. A veces, al mirarse de reojo en el espejo agrietado del desván, veía que su reflejo tenía huecos en las mejillas, grietas que pronto desaparecerían, pero que le recordaban lo inevitable. Su cuerpo no duraría mucho más. Fue en uno de esos amaneceres, cuando ya apenas podía cubrir con trapos el polvo que manchaba su cama, que apareció el hada. No entró por la puerta, sino que se formó en el humo de la chimenea, como si la ceniza misma hubiera decidido tomar forma. Su voz era áspera como maderas quemadas. «Te estás apagando», dijo, «pero puedes encenderte de nuevo». Cenicienta no respondió. Sus labios se cuarteaban y cada palabra que intentaba pronunciar se volvía un hilo de polvo. El hada se inclinó y le extendió una mano que ardía y helaba a la vez. «No necesitas belleza, ni riquezas, ni mucho menos amor», susurró. «Lo que necesitas es permanecer. Para eso debes tomar lo que otros guardan más profundo, sus recuerdos. Roba uno, guárdalo en ti y tu carne dejará de desmoronarse». Ella sintió un escalofrío recorrer sus huesos frágiles. El eco de aquella propuesta era aterrador, pero el miedo a convertirse en un montón de ceniza era aún mayor. La noche del baile estaba cerca. Desde hacía semanas el palacio anunciaba con campanas que el príncipe abriría sus puertas. Las hermanastras se reían de Cenicienta mientras ajustaban corsés y cosían lentejuelas. Ignoraban que ella en secreto ya tenía un vestido aguardando, no de seda ni brocado, sino tejido por el hada, un manto hecho de llamas congeladas que chisporroteaban sin consumirse. Cada hilo parecía cantar con voces antiguas, recuerdos prestados que esperaban dueño. El carruaje no nació de una calabaza, sino de un féretro tallado en madera ennegrecida, arrastrando por corceles que parecían esqueletos cubiertos de piel traslúcida. Cuando la medianoche comenzó a acercarse, el hada regresó sosteniendo en sus dedos un calzado imposible, un zapato de cristal en cuyo interior titilaban luces atrapadas, como si cada grieta guardara un suspiro. «Cada paso que des con esto recogerás un recuerdo», explicó. «Pero cuidado, debes huir antes de medianoche. Los zapatos no están diseñados para absorber tantos recuerdos, ni tus piernas endebles podrían sostenerlos».
Cenicienta asintió temblando, miró sus manos, todavía perdía cenizas, aunque menos que antes. La idea de robar aquello que daba sentido a los demás la horrorizaba, pero el abismo de desaparecer por completo le helaba aún más. Se probó el vestido ardiente, colocó el zapato frío como un ataúd sobre su pie y mientras los corceles relinchaban como espectros, subió al carruaje. El camino hacia el palacio se abrió entre la neblina. Cada piedra que rodaba bajo las ruedas parecía gemir como si reconociera el peso que transportaba. Ella cerró los ojos y respiró hondo, sintiendo como los jirones de ceniza que aún quedaban en su interior se compactaban, como si presintieran que aquella noche decidiría si sería mujer o polvo en el viento. El carruaje fúnebre se detuvo frente al palacio iluminado. Cientos de antorchas temblaban como si temieran a la neblina que seguía a Cenicienta, pegada a su sombra. Al descender, el murmullo de la multitud se convirtió en un silencio denso. Todos miraban su vestido que parecía tejido con brasas apagadas. Cada pliegue ardía suavemente, sin consumirse. Ella sintió que sus huesos se fortalecían, que la ceniza que solía desprenderse ahora se reacomodaba en su interior. El zapato de cristal brillaba con un resplandor casi líquido. Con cada paso que daba, un destello quedaba atrapado en sus grietas, como si cosechara memorias invisibles. Dentro del salón, el príncipe la vio y olvidó el aire. No era belleza lo que lo atrapaba, sino la sensación de que frente a él caminaba algo imposible, un reflejo surgido de un sueño que había tenido en su infancia y que nunca logró recordar del todo. La deseó al instante y al mismo tiempo su instinto lo empujó a retroceder, como quien se acerca al filo de un abismo. Ella sintió su atracción y su miedo, pero bailaron. Con cada giro, el príncipe la apretaba más fuerte, incapaz de soltarla, aunque su mirada le produjera escalofríos. Sus ojos no eran azules ni verdes, sino brasas apagadas que ardían en silencio. Una parte de él quería huir, otra hundirse en ellas. Cenicienta también temblaba, no por amor, sino por la certeza de que el zapato estaba trabajando. Cada roce con él drenaba fragmentos de su memoria. Mientras se mecían, ella veía imágenes que no le pertenecían. Un estanque donde el príncipe jugaba hacía años, la voz de una madre que lo llamaba antes de morir, un sabor de pan recién horneado en una cocina real que nunca había pisado. Todo eso entraba en ella, cerrando las grietas de ceniza, devolviéndole una solidez que jamás había tenido. Pero la medianoche avanzó y Cenicienta se dio cuenta cuando ya era demasiado tarde. Cada campanada sus tobillos ardían. Sintió cómo las cenizas empezaban a agitarse dentro de su piel, presionando para escapar. El príncipe la sostuvo más fuerte, temiendo que desapareciera, y por un instante ella pensó en robarlo todo, devorar cada recuerdo, cada vida que habitaba en sus ojos. Si lo hacía, quizás permanecería para siempre. El reloj
dio la última campanada. La ceniza estalló desde su espalda como alas negras. El príncipe la soltó, horrorizado y fascinado a la vez, viendo cómo su cuerpo se desmoronaba con la violencia de un incendio invertido. Ella trató de gritar, pero de su boca solo salió polvo gris. Se desplomó en el centro del salón, rodeada de gritos y antorchas agitadas. En el suelo quedó un charco de cenizas tibias y en medio de él los zapatos de cristal aún resplandecientes, cargados con las memorias robadas. Del humo emergió el hada, invisible para la mayoría, pero clara para aquellos que se atrevieron a mirar demasiado tiempo las sombras. Recogió los zapatos con manos de hollín y los sostuvo a la luz de la luna. «No estaba lista», susurró. El príncipe, aún arrodillado, sintió que las palabras estaban dirigidas también a él, aunque no comprendiera por qué. Quiso acercarse, pero el cuerpo de la hada parecía disolverlo todo a su alrededor. Ella acarició los zapatos como si fueran un animal dormido y se volvió hacia la oscuridad del bosque. «Algún día», dijo, dejando que las llamas de las antorchas reflejaran el cristal, «habrá otra que sepa danzar sin quebrarse, que sepa resistir el filo de estas memorias, y entonces quizás la historia no se deshaga al alba ni se termine convirtiendo en una tonta cursilería romántica». El viento sopló, dispersando las cenizas de Cenicienta, hasta que no quedó nada, ni siquiera un rastro en el suelo de mármol. El salón recobró lentamente la vida, pero nadie volvió a hablar de la muchacha que había ardido en los brazos del príncipe, quien aturdido fue incapaz de elegir esposa aquella noche de Halloween. Bella de día y bestia de noche. La carta llegó al amanecer, cuando aún quedaban brasas dormidas en el fogón. El padre la abrió con manos temblorosas. Reconoció la caligrafía, pero no la voz que hablaba entre las líneas. Era su hija Bella, sí, pero algo en la forma en que anunciaba su boda, seca, solemne, sin adornos. Le heló la espalda. Aún así, la alegría por verla de nuevo lo empujó a ensillar el caballo y tomar el camino hacia el castillo donde ahora ella vivía. Cuando llegó, el silencio lo recibió como un guardián. El castillo parecía estar esperando desde hacía siglos, aunque sus muros estaban limpios y recientes, como recién pintados. Entró con cautela, sintiendo que los recuadros colgados en los pasillos se giraban cada vez que él caminaba. Las sillas estaban inclinadas en direcciones que no obedecían ningún orden, y los candelabros apagados parecían seguirlo sin luz. Pensó que en cualquier momento podrían cobrar vida, tragándose la frase antes de que saliera con voz temblorosa. La vio al final del corredor, bella, más adulta que la última vez, más erguida, más hermosa y más lejana. La luz que entraba por la ventana la dividía a la mitad, un costado de su rostro iluminado, el otro sumido en una sombra que no le pertenecía. Él se acercó para abrazarla, pero ella dio un paso atrás.
como temiendo que algo dentro de sí se quebrara si la tocaban. Evitaba los espejos. Cuando alguno quedaba en su camino, desviaba la mirada y aceleraba el paso. Y el padre, aunque no lo mencionó, vio cómo su reflejo tardaba un segundo en alcanzarla, como si la imagen se esforzara en recordar quién era. Mientras la servidumbre preparaba habitaciones, el padre curioseó los rincones del castillo. En un invernadero aislado, rodeado de cristales rotos que no terminaban de caer, halló la rosa, la misma rosa, la que él había tomado de un jardín desconocido para obsequiarle a su hija tantos años atrás. Los pétalos parecían heridas abiertas y el tallo exhalaba un calor adormecido que lo hizo retirar la mano. Supo entonces que no debía tocarla. Traicionaría algo vivo, algo que lo observaba con paciencia. Esa noche, mientras recorría un pasillo alumbrado solo por la luna, pasó frente a un espejo empañado y detrás de su reflejo vio otro cuerpo, garras, piel abierta como un vestido rasgado, ojos de hambre y súplica. Retrocedió, pero el espejo vibró, como si algo desde adentro arañara para salir. No volvió a acercarse a un espejo el resto de la noche. Los días siguientes lo llevaron a una verdad inquietante. La rosa no era solo un regalo cualquiera, era una deuda, una que él había arrancado del jardín de una entidad que custodiaba cosas que no debían tocarse: el equilibrio, la identidad, los límites invisibles del alma. Cuando Bella tocó esa rosa por primera vez, la flor la reconoció y la ató. Con cada pétalo que caía, un espacio se abría dentro de ella, un hueco que se fue llenando de una sombra con forma de la bestia. No llegó del exterior, no fue impuesta por magia ajena. Era la parte de Bella que siempre había existido, amplificada hasta la monstruosidad por la maldición de la rosa. De día era Bella, de noche la bestia, y lo más terrible no era la transformación, sino el desconocimiento absoluto entre ambas. No sabían que eran la misma, se odiaban, se temían y sin saberlo se necesitaban. El padre observó la rosa, le quedaban pocos pétalos. Luego observó a su hija, le quedaba poco tiempo y comprendió con un dolor que le arrancó el aliento que Bella era su propia maldición. Los preparativos de la boda comenzaron antes incluso de que amaneciera. Los invitados llegaron en carruajes silenciosos, con miradas vacías, como si alguien los hubiera guiado sin necesidad de recordar el motivo. Caminaban por los pasillos sin pronunciar palabra, y aún así el castillo vibraba bajo sus pasos. Las sillas inclinaban sus respaldos hacia ellos. Los candelabros se agitaban sin fuego. Los espejos parpadeaban con destellos que no provenían de ninguna luz conocida. Las paredes respiraban con lentitud, como si escucharan todo. En medio
de esa quietud expectante, el padre de Bella se movía con la sensación constante de estar siendo observado. Cada objeto parecía inclinarse hacia él, atento a cualquier gesto. No sabía si era su imaginación o el castillo mismo que, hambriento, esperaba algo imposible de nombrar. Buscando a su hija antes de la ceremonia, entró en su habitación. Allí encontró en el suelo el vestido de Bella, extendido como si hubiese sido abandonado al amanecer. En la cama matrimonial quedaba marcada la silueta de una figura bestial, en la misma postura que el vestido, garras replegadas, torso tensado, respiración profunda. El padre retrocedió. Ya no era una sospecha ni un mal sueño. Su hija era bella y bestia, día y noche, dulzura y furia, y él no tenía forma de salvarla de sí misma. Desesperado fue al invernadero. La rosa seguía allí, latiendo con un brillo oscuro. Pensó que si arrancaba el último pétalo rompería la maldición, que tal vez la noche se detendría. La tomó con ambas manos y tiró, pero lo que brotó no fue savia, sino una sustancia roja, tibia, demasiado espesa, sangre. El castillo gruñó desde sus cimientos. Los objetos vibraron como si sintiera dolor. La rosa, pese a todo, no murió. El día de la boda llegó. Bella caminó sola por el pasillo hacia el altar, su rostro perfecto sostenido por una serenidad inhumana. El novio no era un hombre. Era un espejo gigante que ocupaba casi toda la pared, y en él la bestia la esperaba desde el otro lado, imitando sus pasos con un anhelo que ningún ser humano habría podido pronunciar. Los invitados no reaccionaron al absurdo. Permanecían inmóviles, como figuras de cera colocadas para llenar un salón vacío. La ceremonia transcurrió entre luces distorsionadas, como si el castillo ya la hubiera celebrado 1000 veces antes, con 1000 bellezas y 1000 bestias reflejándose a través de siglos que nadie recordaba. Bella apoyó sus labios contra la superficie del espejo. El vidrio se agrietó desde el centro, abriéndose como una flor marchita. Un rugido silencioso recorrió la sala cuando Bella y la bestia se fundieron en un solo cuerpo. Uno que no pertenecía del todo a ninguno de los dos. El castillo guardó un silencio tan profundo que parecía el latido de un animal gigante conteniendo la respiración. Uno a uno, los invitados se desvanecieron ante los ojos del padre, como si nunca hubieran existido. Solo los objetos permanecieron atentos, erguidos, con la inquietante sensación de que en cualquier momento podrían cobrar vida y voltear a mirarlo directamente. El padre huyó del castillo, huyó sin pensar en el camino, sin mirar atrás, con la rosa en la mano sangrando un rojo que no se secaba. Cada pétalo que caía parecía marcar un paso más hacia la muerte de su hija o de la bestia, quizás de ambas. Corría hacia el pueblo, quería advertirlos,
Quería salvarse de lo que había ayudado a despertar hacía tantos años. Intentaba pedir que mataran a la bestia, pero sabía que matar a la bestia significaba matar a Bella, o quizás era justo lo que deseaba. Tal vez solo quería que alguien terminara lo que él no se atrevía a hacer. La rosa latió entre sus dedos como si escuchara, y a lo lejos, en el castillo, una bestia se abría paso en la noche. La Bella Durmiente y el hilo rojo. Dicen que todo comenzó con una simple curiosidad. La princesa, sola en una habitación donde el polvo reposaba sobre el aire, tomó entre los dedos el uso olvidado de una vieja rueca. No hubo grito, apenas un leve sobresalto. El pinchazo fue tan pequeño que nadie lo notó, pero no cayó una gota de sangre. En su lugar, un hilo rojo y brillante asomó por la herida y se deslizó hacia adentro, hundiéndose bajo su piel. El corte se cerró de inmediato, aunque el hilo siguió moviéndose invisible, tejiendo dentro de ella. Primero fue un cosquilleo leve, casi dulce, una sensación tibia que subía por el brazo como una caricia. Luego vino el peso, el temblor y el hilo avanzando más profundo, enredándose con las venas, bordando el aire de su respiración. Su piel empezó a tensarse, transparente bajo la luz. Intentó hablar, pero su voz se quebró en el intento, atrapada entre los labios que ya parecían sellados por una aguja invisible. Las doncellas gritaron. Una corrió por ayuda, otra cayó de rodillas, pero nadie se atrevió a tocarla. La princesa permanecía de pie, inmóvil, con los ojos entreabiertos, y el leve movimiento bajo su piel mostraba que el hilo seguía cosiéndola desde dentro. El silencio fue absoluto. Luego, un suave zumbido comenzó a llenar los pasillos del castillo. Las ruecas que hacía años nadie usaba giraban solas, obedeciendo a un ritmo ajeno al tiempo. Sus usos giraban sin descanso, tejiendo una música hecha de roce y aire, un murmullo que envolvía todo. Cuando la princesa cayó al suelo, su cuerpo ya no sangraba. El hilo rojo se ocultó del todo bajo su piel. No murió, simplemente quedó bordada en su propio sueño. Una costura perfecta cerrada sobre sí misma. El castillo entero guardó silencio. Las doncellas se retiraron llorando. Los sirvientes huyeron y las ruecas continuaron su labor eterna, girando solas, hilando el mismo hilo invisible que latía bajo la piel dormida de la princesa. Un príncipe llegó al castillo tiempo después, guiado por rumores de una doncella dormida. No traía espada ni valentía, solo una curiosidad vestida de leyenda, una fe aprendida en los versos de otros hombres. El silencio del lugar lo recibió como una advertencia. Las cortinas quietas, el aire inmóvil, las ruecas girando solas al fondo, como si tejieran algo que no debía verse. Mientras avanzaba entre las sombras, recordó la voz temblorosa de su abuela, aquella noche en que le habló del hilo rojo del destino, invisible y eterno, que une a dos almas destinadas a encontrarse. «Podrán pasar 1000 vidas», le dijo ella, «pero el hilo jamás se rompe. Donde esté
muéstrate la otra mitad, tú sabrás reconocerla. Y en su pecho el príncipe quiso creer que ese hilo lo había llevado hasta allí, hasta la mujer dormida que el tiempo había olvidado. La encontró en el centro de una sala donde las telas flotaban suavemente. La luz caía sobre su rostro inmóvil, tan sereno que parecía esculpido por la luna. Entre los dedos de la princesa descubrió el hilo rojo, aún tibio, latiendo como una vena. Lo tomó con cuidado. Si de verdad el destino nos une, Susurró que este hilo me lleve a ti. y tiró. El hilo se tensó de inmediato. Una punzada lo atravesó y una gota de su sangre corrió hacia el dedo de ella, uniéndolos. La bella durmiente abrió los ojos. Fue un instante que pareció. Lo miró con una calma tan honda, tan vacía, que el príncipe creyó ver amor, pero no lo era. Era solo el reflejo del hilo, buscando un nuevo cuerpo que lo mantuviera vivo. Y el hilo se movió con una suavidad imposible. Se subió por sus brazos, se enroscó en su cuello y antes de que pudiera retroceder, lo envolvió por completo, cosiéndolo en el aire. Su respiración se volvió un murmullo, un eco débil entre los pliegues de la seda. Cuando las doncellas regresaron, no hallaron rastro del príncipe, solo un hilo infinito que se perdía en la penumbra, y la princesa dormida igual que antes, con los labios cerrados y la piel intacta. Las ruecas seguían girando, giraban solas, hilando un nuevo color apenas visible, como si el hilo rojo se hubiese mezclado con otro, más pálido, más humano. Y así el castillo volvió a su silencio, porque el amor verdadero nunca existió en aquel cuento. Solo el hilo que seguía cosiendo a todo el que intentara acercarse a aquella bella que nunca despertará. Blancanieves y las 7 tumbas. La nieve caía como un silencio que jamás terminaba. En el castillo de los espejos empañados, la reina Blancanieves despertaba cada noche al filo de la medianoche, cuando el viento rozaba las ventanas con dedos de espectro. No dormía desde hacía años, acaso siglos. Sus doncellas la encontraban siempre frente al tocador, extendiendo sobre sus mejillas el polvo gris que quedaba del veneno de antaño, aquel que un beso había borrado, pero no del todo. El espejo, ya viejo y sin voz, reflejaba una hermosura fría, detenida entre la juventud y la muerte. En el salón principal, 7 féretros de cristal reposaban alineados como si fuesen notas de una melodía suspendida. Dentro de ellos, los 7 príncipes, ninguno suyo, todos de otros cuentos, dormían con los ojos cerrados y los labios tan pálidos que parecían que la luna los hubiese besado demasiado tiempo. Blancanieves descendía cada noche con un candelabro tembloroso, y el eco de sus pasos eran el único sonido que se atrevía a respirar en aquel mausoleo de mármol. Esta noche os contaré la historia del río que soñaba con ser lágrima, murmuraba, sentándose junto al primer ataúd. Dicen que una vez el agua amó al hielo y que en su intento de abrazarlo ambos murieron congelados. Su voz resonaba como un rezo aprendido de la infancia. Las sombras danzaban por los rostros inmóviles de los príncipes,
que no parecían escucharla, aunque a veces el vidrio empañado sugería que alguien había suspirado desde adentro. A cada cuento le seguía un silencio largo, el sonido de la vela derritiéndose y el roce suave de su mano sobre los cristales. Los príncipes no despertaban, no desde hacía mucho tiempo, pero ella seguía intentándolo, noche tras noche, como si la palabra pudiese revivir aquello que la carne había abandonado. Algunos decían que lo hacían por amor, otros por culpa. Ella sabía que era por costumbre, porque el castillo sin su voz sería una tumba doble. A veces, mientras narraba, recordaba vagamente el rostro del cazador que no la mató, el beso del príncipe que sí la despertó y el veneno que nunca la dejó del todo. Entonces su risa se quebraba, tenue, y el aire olía a manzanas marchitas. En la séptima noche del invierno más largo, Blancanieves abrió la última urna. Dentro, el príncipe más joven parecía sonreír levemente, como si aguardara algo. Ella acercó el rostro y creyó ver un parpadeo. ¿Será esta la historia que te devuelva el aliento?, susurró. El viento apagó los cirios y en la oscuridad el murmullo de su voz siguió fluyendo. Afuera, la nieve se alzó en remolinos, cubriendo lentamente las torres del castillo, sellando sus puertas, como si el mundo decidiera olvidar a la reina que hablaba con los muertos. Solo quedó el eco de sus cuentos rebotando entre los muros y una promesa no pronunciada que alguno de los 7 algún día habría de despertar. Dicen que toda maldición comienza con un deseo, y el de Blancanieves fue tan simple como mortal, que el amor jamás se marchite. El primer príncipe, el suyo, el que la despertó con un beso, cayó muerto la misma noche de bodas. Nadie supo por qué. Algunos hablaron de un mal corazón, otros de una venganza de la reina madrastra, pero ella, frente al cuerpo rígido y hermoso, comprendió demasiado tarde: el veneno seguía dentro de sus labios. No la había matado, solo la había convertido en portadora. Desde entonces, cada beso que daba era una sentencia. El espejo, su único confidente, se quebró al tercer invierno, cuando la reina lo interrogó. ¿Por qué ellos mueren y yo sigo viva? Porque tú no vives, mi reina. Susurró una voz que no era del todo suya. Eres el veneno hecho memoria. Así empezó la búsqueda. Uno a uno fue robando a los príncipes de otros reinos, al del cuento del cisne, al del zapato de cristal, al del bosque encantado. A cada uno lo besaba con esperanza, con ternura y con desesperación. A cada uno lo veía caer, blanco como la nieve, inmóvil como el tiempo. Los encerró en urnas de cristal, las mismas que una vez guardaron su cuerpo dormido. Decía que era para protegerlos del olvido, pero lo cierto es que no podía soportar enterrarlos. Los cuentos no deben de tener fin, pensaba, y mientras los mantuviera allí, la historia seguiría respirando.
pasaron los años o los siglos, los sirvientes huyeron, las torres se cubrieron de escarcha y solo ella quedó entre los ataúdes. Cada noche los visitaba con su voz baja, contándoles relatos inventados para mantenerlos cerca. A veces creía oír respuestas, un leve golpeteo desde el cristal, un eco que repetía sus palabras, hasta que llegó la 8ª noche, la noche sin luna. Blancanieves se inclinó sobre el féretro del último príncipe, el más joven, aquel que había parecido sonreír en su sueño. Sus labios temblaban, no sabía si de frío o de remordimiento. «Quizás tú seas distinto», susurró. «Quizás conmigo el cuento pueda comenzar otra vez». El beso fue largo, más que ninguno anterior. El silencio que siguió más hondo. Por un instante creyó sentir un corazón ajeno palpitar bajo el cristal. Sonrió incrédula y entonces lo vio, los ojos del príncipe abiertos, pero no humanos, negros como un espejo roto. «Al fin despiertas», dijo ella. «No, mi reina», respondió él con una voz que parecía salir de todas las tumbas a la vez. «Solo te acompaño al sueño que tú misma sembraste». Las velas se apagaron, los 7 féretros se abrieron a la vez, dejando escapar un aire espeso, dulce y podrido. Blancanieves retrocedió, pero no huyó. La nieve caía adentro del salón, como si el cielo se hubiese quebrado, y cuando amaneció no quedaba nadie en el castillo, solo los féretros vacíos y un espejo nuevo, sin grietas, que devolvía la imagen de una joven dormida. Su piel era de mármol, sus labios oscuros. Afuera, entre los montes helados, un viajero juró ver figuras llevando un ataúd hacia el bosque, y dentro del féretro dicen que dormía una mujer con una manzana entre las manos, tan hermosa que incluso la muerte se inclinaba para mirarla. La sirenita y el canto vacío. El océano duerme y sueña con dientes. En su lecho más profundo, donde ni la luz se atreve a recordar su propio nombre, habita una voz que no pertenece al tiempo. La sirenita la escucha desde niña. Un rumor lejano, un pulso entre las olas, un eco que responde cuando canta. No lo entiende, pero lo siente. Cada nota que escapa de su garganta abre un poco más la oscuridad. Los peces huyen cuando ella canta. Las corrientes se retuercen. Las conchas se fracturan en la arena, como si temieran escuchar, pero ella no puede detenerse. Hay algo en esa resonancia que le promete lo que el mundo de arriba jamás le dio: comprensión. Una noche, cuando la luna parecía una lágrima suspendida, ascendió hasta la superficie. Cantó para un barco que cruzaba su territorio. Los marineros, embriagados por su voz, se inclinaron sobre la borda. Uno cayó y ella lo sostuvo apenas un instante antes de soltarlo en las aguas negras. No lo hizo por maldad, sino por obediencia a una melodía que no cesaba dentro de su cabeza. Desde entonces, el mar cambió de tono. Las olas ya no tenían espuma, sino sombras que se arrastraban. Los corales dejaron de brillar.
Las estrellas reflejadas en la superficie parecían más distantes y entonces, una noche sin luna, la voz del fondo respondió. No era canto, ni rugido, ni palabra. Era la vibración de algo inmenso girando sobre sí mismo. Un corazón ajeno al mundo. La sirenita sintió que sus escamas se erizaban, que la sal se tornaba amarga, que su sangre cantaba al unísono con aquella frecuencia. Los demás la miraban con miedo. Las otras sirenas evitaban acercarse, susurrando historias de dioses dormidos bajo el abismo, de canciones que no eran plegarias sino llaves, pero ella siguió. Cada noche descendía más, guiada por la voz que ahora la llamaba por su verdadero nombre, ese que ni su madre recordaba, hasta que vio algo moverse bajo ella. No era criatura ni sombra, era una forma que parecía ocupar todo el océano. Un ojo, tal vez, o el vestigio de uno. Su superficie era líquida, pero al mirarla sintió vértigo, como si el mar entero la observara de vuelta. Entonces comprendió que no era su canto el que invocaba al vacío, era el vacío el que la había enseñado a cantar, y el sonido volvió, más cercano esta vez, llenando el agua de un silencio tan denso que dolía. El mar se detuvo. Las algas se inclinaron, los peces flotaron sin moverse. La sirenita abrió la boca para cantar una vez más y descubrió que la voz ya no era suya. Cantó y el mar respondió con un estremecimiento que partió la noche en dos. La voz que emergió de ella no tenía forma humana, era grave, profunda, hecha de todas las lenguas y de ninguna. Las corrientes comenzaron a girar hacia el abismo y las criaturas del océano huyeron en dirección contraria, rompiendo la lógica misma del movimiento. El vacío la reclamaba. Su piel se deshizo en ondas, como si la canción la estuviera reescribiendo. Vio pasar ante sus ojos las ciudades de coral desplomarse, los barcos hundidos alzarse de nuevo, solo para ser tragados otra vez. El agua temblaba vibrando en una frecuencia antigua, primigenia. En medio del caos algo emergió desde el fondo. Era una masa luminosa, palpitante, con formas que no se sostenían, tentáculos que parecían hechos de noche líquida y ojos que abrían universos. No era Dios ni monstruo, sino la conciencia del silencio. «Te encontré», susurró dentro de ella sin sonido. La sirenita comprendió entonces que había confundido amor con llamado, deseo con eco. Aquello no quería su alma, sino su voz. Era a través de su garganta que el vacío deseaba hablar. Intentó resistirse. Recordó el rostro del hombre que una vez quiso salvar, la fragancia del aire sobre la superficie, la tibieza del sol, pero el ser la rodeó y su cuerpo se disolvió en millones de partículas brillantes. Donde antes hubo una sirena, solo quedó una espiral que se extendía hacia el fondo, una corriente perpetua que no se detenía. El océano la adoptó.
como su pulso. Desde entonces, los marineros dicen oír una melodía en las noches sin luna. No es dulce ni triste, sino infinita. Algunos juran que si la sigues, ves el mar abrirse en dos y una figura luminosa que canta entre las olas, con ojos que no miran al mundo, sino al vacío detrás de él. Y cuando el canto termina, las aguas vuelven a cerrarse como si nunca hubieran existido. Alicia en el país de los no vivos. Alicia cayó otra vez. No recordaba haber tropezado, ni porque el suelo la había abandonado, pero caía y mientras descendía los colores eran más apagados que antes. Los relojes no marcaban las horas, sino los silencios. Cuando al fin tocó tierra, notó que el aire olía a flores marchitas y té frío. El país de las maravillas seguía allí, solo que algo había cambiado. El jardín estaba lleno de estatuas que respiraban. La liebre de marzo la saludó desde una mesa cubierta de polvo, con la cabeza ladeada y una sonrisa que se deshacía lentamente. «Llegas tarde, Alicia», dijo con voz hueca, como si saliera de una caverna. Ella sonrió con nostalgia. «Nunca es tarde para el té». Pero el té era gris y cuando levantó la taza, dentro flotaba un ojo. El sombrerero apareció tras ella, impecable en su atuendo, aunque su piel tenía la transparencia del papel mojado. En la muñeca llevaba un reloj enorme que tiritaba con cada tic-tac, como si tuviera miedo de detenerse. «No temas, querida», dijo él, con un gesto mecánico. «Aquí nadie muere del todo». El reloj se agitó. Las agujas parecían moverse por voluntad propia. Y entonces Alicia comprendió. Cada giro mantenía a sus amigos en pie. Cada campanada devolvía un soplo de movimiento a los cuerpos que ya no eran cuerpos. El sombrerero le ofreció asiento. La silla crujió con un suspiro. «Hemos esperado tanto, ¿sabes?», dijo la liebre. «Desde que el tiempo se rompió, nadie ha venido a despertarnos». Alicia los miró. Todos tenían esa quietud incómoda de los muñecos olvidados. Incluso el gato de Cheshire, suspendido en el aire. Sonreía sin dientes, su risa convertida en un ruido metálico que no terminaba de desvanecerse. «Yo soñé con ustedes», susurró Alicia. «No, pequeña», dijo el sombrerero, girando el reloj entre los dedos. «Nosotros soñamos contigo, pero luego despertamos y el sueño se pudrió». Las agujas se detuvieron. El silencio se expandió espeso. Uno a uno los cuerpos comenzaron a vaciarse de movimiento. La liebre cayó de bruces sobre la mesa. El gato se deshizo en un humo opaco. Las cartas del ejército del rey se convirtieron en ceniza flotante. «¡Haz algo!», gritó Alicia. «¡Vuélvelos a la vida!». El sombrerero la miró con ternura y un dejo de locura que ya no era fingido. «No hay vida aquí, Alicia, solo el hábito de seguir fingiendo que existimos». Entonces
Con una sonrisa que parecía una grieta, le colocó el reloj entre las manos. Tú nos trajiste, ahora tú decides si el tiempo debe seguir. Alicia tembló. El reloj latía. Podía oír dentro de él los ecos de sus risas, los murmullos del té, los pasos apresurados del conejo blanco. Si lo dejaba andar, todos seguirían moviéndose, pero solo eso, moviéndose, no viviendo. Y si lo detenía, una lágrima cayó sobre la esfera. El tic-tac vaciló, el aire se detuvo. «Adiós», susurró ella. Fue un sueño hermoso. El mundo se apagó con un suspiro colectivo. Los árboles se disolvieron, los relojes callaron y solo quedó el reflejo de una niña observando su propia sombra en el fondo de una taza vacía. Cuando despertó en su cama, el reloj seguía allí, bajo la almohada. No marcaba la hora, sino una palabra: fin.